Donc, في la partie غادي نشوفوا les propriétés des ondes lumineuses. أول propriété غادي نشوفوها c'est que la lumière est une onde électromagnétique. Donc la lumière est une onde électromagnétique. شنو كنقصدوا بلا lumière est une onde électromagnétique. Donc بينا بلي la lumière a un aspect ondulatoire, c'est-à-dire que la lumière est une onde. ولكن شنو onde هي؟ Donc la lumière est une onde électromagnétique. C'est quoi ça veut dire onde électromagnétique? C'est tout simplement c'est une onde qui se propage dans les milieux transparents et dans le vide. Donc il se propage dans les milieux transparents يعني شفافة. Exemple des milieux transparents, par exemple l'air. L'air, c'est un milieu transparent. Le verre اللي هو الزجاج. L'eau, c'est un milieu transparent. Donc il se propage dans les milieux transparents et dans le vide. Très bien. Donc, la lumière est une onde électromagnétique car elle se propage dans les milieux transparents, par exemple l'air, le verre, l'eau, le cristal, le diamant et le vide. Donc d'abord, غادي نطرح لكم واحد لا كيسيون. واش ممكن نقولوا بلي انه la lumière est une onde mécanique؟ Non, ما يمكنش. علاش؟ لانه l'onde mécanique il nécessite un milieu matériel pour se propager. Par contre, إلا كتلاحظوا l'onde mécanique il se propage dans le vide. Et le vide, c'est un milieu non matériel. Donc, هذا هو la différence entre une onde électromagnétique et une onde mécanique. L'onde mécanique, ضروري يكون عندنا un milieu matériel pour se propager. بالنسبة l'onde électromagnétique, كتنتشر dans les milieux matériels transparents et dans le vide, اللي هو c'est un milieu non matériel. Donc, هذا الشيء فيما يتعلق بلا première propriété. La deuxième propriété, غادي نشوفوا la lumière, اش كنقصدوا بلا lumière monochromatique et la lumière polychromatique. Donc غادي نبداو بلا lumière monochromatique. Donc la lumière monochromatique. Donc اشنو كنقصدوا بلا lumière monochromatique? La lumière monochromatique, c'est une lumière qui ne contient qu'une seule radiation. Par exemple, le laser. Le laser, c'est une source de lumière monochromatique. علاش؟ لأنه كيعطيني une seule radiation. يا إما تكون une radiation qui est bleue, يا إما une radiation qui est rouge, يا إما une radiation qui est vert. المهم يكون فيها une seule couleur. C'est tout simplement ملي كنقول une seule radiation بحال قلتي كنقول une seule couleur. يعني هاد la lumière هادي émis par le laser تكون فيها une seule couleur. Donc نكتبوا هادشي اللي قلنا. Donc la lumière monochromatique ne contient qu'une seule radiation. وملي كنقول une seule radiation كنقول une seule couleur. كنعني une seule couleur. Très bien. ولكن la question اللي غادي نطرحو هنا شكون اللي خلى لو لازير يعطيني une radiation qui est bleue ou bien une radiation qui est rouge ou bien une radiation qui est vert. Par exemple خديت 3 لازير، واحد فيهم عطاني une radiation qui est bleue، واحد فيهم عطاني une radiation qui est rouge، واحد فيهم يعطيني une radiation qui est vert. شكون اللي خلى هادو لازير يعطيني la radiation qui est bleue وشكون خلى les autres lasers يعطيني دوك les radiations اللي عندهم les autres couleurs. Donc خصك تعرف بأنه chaque laser كيعطيني ou bien la lumière émise par le laser كيكون عندها une fréquence bien définie. داك la fréquence هو لو laser اللي كيعطيه لينا. C'est-à-dire chaque laser كيكون عنده واحد la fréquence هو اللي كيحدد ليا اش من كولور غادي يكون في la radiation. Donc هادشي هو اللي كنقصدو. Donc la lumière monochromatique ne contient qu'une seule radiation de fréquence
deux fréquences bien définies. Deux fréquences bien définies. Donc, exemple, les قلنا exemple ديال le laser ou bien la lumière émise par le laser. Donc la lumière émise par le laser, c'est une lumière monochromatique car elle ne contient qu'une seule radiation. كتكون فيها غير une seule radiation. Donc هادشي فيما يتعلق بلا lumière monochromatique. D'abord غادي نشوفوا la lumière polychromatique. Donc la lumière polychromatique. La lumière polychromatique. Donc, شنو كنقصدوا بلا lumière polychromatique. Donc, la lumière polychromatique بحال قلتي العكس ديال la lumière monochromatique. إلا كانت la lumière monochromatique, il ne contient qu'une seule radiation. La lumière polychromatique, elle contient plusieurs radiations. Donc, elle est composée de plusieurs radiations. وملي كنقول plusieurs radiations راني كنقول plusieurs couleurs. وملي كنقول plusieurs couleurs راني كنعني plusieurs fréquences. Exemple عندنا هو la lumière blanche, الضوء الأبيض. الضوء الأبيض c'est une lumière polychromatique. Exemple, la lumière blanche. La lumière blanche. Quand on dit lumière blanche ou bien lumière visible. Donc la lumière blanche, c'est une lumière polychromatique. Par exemple, la lumière blanche émise par le soleil. يعني اللي كيجينا من الضوء ديال الشمس. C'est une lumière polychromatique parce qu'elle est composée de plusieurs radiations. إلا كنتو كتعقلوا فاش كنتو صغار كنتو كتشدوا لو سي دي يعني القرص ديال الشريط. لو سي دي كدوروه لجهه الشمس كتلاحظوا دي كولور. كتلاحظوا لو فير لو بلو لو روج. مي جاونا ديك لو كولور جاونا من لا لوميير دو سولاي. يعني جاتنا من لا لوميير دو سولاي. لا لوميير دو سولاي وقعت ليها لا ديكومبوزيسيون بار هاد لو سي دي هذا بار سو سي دي. دونك la lumière blanche, c'est une lumière qui est composée de plusieurs radiations. Donc, c'est une lumière polychromatique. Très bien. Donc, la lumière polychromatique. Donc, je vais vous dire quelques remarques. qui sont très importantes dans le cours. Donc, je vais vous dire Donc, la première remarque, c'est la célérité d'une onde lumineuse dans le vide. C'est-à-dire la célérité de l'onde lumineuse dans le vide. Donc, la célérité d'une onde lumineuse dans le vide, c'est وكتساوي 299 792 458 mètres par seconde. Donc هذه هي لا سيلاريتي باش كتنتشر لوند لومينوز دون لو فيد اللي هي تقريبا كتساوي 3 fois 10 à la puissance 8 mètres par seconde. هي باش كنخدموا وهي اللي خصك تعقل عليها، خصك تحفظها لانه بارفوا ممكن ما يعطيوهاش لينا. دونك هذه دابا خص تكون في عقلك اللي هي 3 fois 10 à la puissance 8 mètres par seconde.
اللي ممكن نخدموا بها حتى في لير. بارفوا كيكون عندنا لير كنخدموا بهاد لا سيليريتي هذه، لانه تقريبا لا سيليريتي باش كتنتشر لا لوميير دون لو فيد تقريبا كتساوي لا سيليريتي باش كتنتشر حتى في لير. دونك هادشي فيما يتعلق بلا بروميير رومارك. ودابا غادي ندوزو لا رومارك نيميرو 2. دونك لا دوزيام remarque 2. غادي نشوفوا فيها la longueur d'onde d'une onde monochromatique dans un milieu de propagation. Donc la longueur d'onde monochromatique la longueur d'onde monochromatique dans un milieu de propagation, Donc, خصك تعرف بأنه une onde monochromatique, c'est une onde progressive sinusoïdale. Donc, il se caractérise par une célérité et une fréquence. كتكون عندها واحد la célérité et une fréquence. وهاد la célérité وهاد la fréquence كتربطهم واحد la relation ديال la longueur d'onde، واحد العلاقة ديال la longueur d'onde. Donc هاد la relation هذه هي lambda كتساوي la célérité sur la fréquence. دونك عندنا كيتخلط لك هاد لو سامبول ديال لا سيليريتي مع هاد لو سامبول ديال لا فريكونس. دونك هذا ديال لا سيليريتي، هذا ديال لا فريكونس كنديروا ليه بحال هكا، كنعوجوه شي شويه باش نميزو به لا فريكونس على لا سيليريتي. لانه ديجا قلت لكم في واحد لا فيديو بلي انه ممكن نسامبوليزيو لا فريكونس بهاد لو سامبول، او بيان بهاد لو سامبول اللي هو نو، او بيان بهاد لو سامبول اللي هو ان ماجيسكول. ولكن من الافضل يعني في هذا لو كور هذا كنخدموا بزاف بهذا لو سامبول هذا، دونك من الافضل تولفوا هذا لو سامبول هذا. تري بيان. دونك هادشي فيما يتعلق la longueur d'onde, la relation de la longueur d'onde en fonction de fréquence. Donc la longueur d'onde est égale à V sur nu, اللي هي V fois T fois la période. لأنه la période c'est l'inverse de la fréquence. لأنه T كيساوي 1 sur nu. Donc هاد la relation مهمة حتى هي خصكم تعقلوا عليها. دونك دابا ركز معايا اشنو غادي نقول لك. دونك ركز معايا، خصك تعرف بلي انه هاد لا سيليريتي هادي كتغير الى تغير لو ميليو دو بروباغاسيون. هاد لا سيليريتي هادي اللي هي في كتغير الى تغير لو ميليو دو بروباغاسيون. كيفاش؟ باغ اكزومبل عندي ان فيسو لومينeux باغ اكزومبل ايمي بار ان لازير. باغ اكزومبل عندي ان فيسو لومينeux ايمي بار ان لازير. مثلا غادي ناخذ 3 ميليو دو بروباغاسيون. مثلا غادي ناخذ لير، وغادي ناخذ مثلا لو فير، وغادي ناخذ مثلا لو. دونك سو سون دي ميليو ترونسبارون اللي ممكن تنتشر فيهم لا لوميير. دونك مثلا انا صيفط ان فيسو لومينو بار ان لازير، دونك غادي يدوز في لير، وغادي يدوز في لو فير، وغادي يدوز في لو. خصك تعرف بلي انه لا سيليريتي باش كينتشر في لير كتكون مخالفه على لا سيليريتي باش كينتشر في لو فير، وحتى هاد لا سيليريتي اللي باش كينتشر في لو فير كتكون مخالفه لا سيليريتي باش كينتشر في لو. دونك داكشي علاش كنقولوا بلي انه لا سيليريتي كتغير الى تغيير لو ميليو دو بروباغاسيون. وبما انه لا سيليريتي كتغير دونك لا لونغور دوند كتغير. تري بيان. دونك الى تغيرت لا سيليريتي كتغير لا لونغور دوند. دابا غادي نجيو لا فريكونس. خصك تعرف بلي انه لا فريكونس ما كيتغيرش. باغ اكزومبل هاد لو فيسو ايمي بار لو لازير، مثلا سي ان فيسو مثلا عنده واحد لا كولور اللي هي بلو، هنا مثلا غادي يكون بلو، دونك هنا غادي يكون بلو، هنا غادي يكون بلو، هنا غادي يكون بلو. يعني يعني لا فريكونس ما كيتغيرش، لانه لا فريكونس هو اللي كيحدد اش من كولور غادي يكون عندنا. دونك فلي غادي يكون بلو، في غادي يكون بلو، فلو غادي يكون بلو. وبالتالي لا فريكونس ما كيتغيرش الا تغير لو ميليو دو بروباغاسيون. اللي كيتغير هي لا سيليريتي، وبما انه كتغير لا سيليريتي كتغير لا لونغور دونك. تري بيان. دونك هادشي فيما يتعلق بلا رومارك نيميرو 2. دابا غادي ندوزو باش نشوفو
La troisième remarque. Donc la troisième remarque. Donc la troisième remarque, غادي نشوفوا فيها la longueur d'onde, la longueur d'une onde lumineuse dans le vide هي كنرمزوا لها نفس هاد لا غولاسيون كيتغيروا على لي سامبول. دونك دو لو فيد كنرمزوا لها بلاندا زيرو اللي كتساوي سي سور نو، لانه قلنا لا سيليريتي ملي كتكون عندنا لا سيليريتي دي نوند لومينوز دون لو فيد راه كنرمزوا لها بهاد السي هادي. دونك هادي لا لونغور دي نوند لومينوز دون لو فيد اللي كتساوي سي فوا تي. دونك عقلوا على هاد لا غولاسيون حتى هي. Très bien. Donc هنا درت سي لانه بريسيزيت اش من ميليو دو بروباغاسيون عندي. دونك لا لونغور دي نوند لومينوز دون لو فيد. دونك داكشي علاش درت سي. دونك هنا قلنا لا لونغور دي نوند مونوكروماتيك dans un milieu de propagation. Un milieu de propagation quel que soit ce milieu. Très bien. دونك هادشي فيما يتعلق بهاد لي رومارك هادو، وغادي ندوزو دابا رومارك نيميرو 4. دونك بالنسبه لا كاتريام رومارك. Donc, la quatrième remarque. Donc, pour la quatrième remarque, on va voir le domaine de la lumière visible, c'est-à-dire la lumière اللي كنشوفوها بعينينا. Donc, la lumière اللي كنشوفوها بعينينا عندها une longueur d'onde dans le vide كتراوح entre 400 nanomètres et 800 nanomètres. Donc, هذا كيتسمى le domaine visible. Domaine de la lumière visible. Domaine de la lumière visible. Domaine de la lumière visible. C'est-à-dire la lumière اللي عندها une longueur d'onde اللي كتساوي 400 نانومتر كنشوفوها بعينينا، إلى اللوميير اللي عندها une longueur d'onde اللي كتساوي 800 نانومتر حتى هي كنشوفوها بعينينا، إلى اللوميير اللي عندها une longueur d'onde كتراوح ما بين جوج ديال هاد القيم حتى هي كنشوفوها بعينينا. هادشي الا خدينا لا لونغور دوند كمعيار ممكن نخدمو حتى بلا فريكونس. خصك تعرف بلي انه لا لوميير اللي عندها اون فريكونس كيتراوح اونتر 3 ou bien 4,5 fois 10 à la puissance 14 Hz et 3,75 fois 10 à la puissance 14. هاد لا لوميير اللي كيكون عندها اون فريكونس كتراوح ما بين جوج ديال هاد القيم كنشوفوها بعينينا. تري بيان. وهاد لا فريكونس هذا راه ديال هاد لا لونغور دوند لاندا اللي كيعطيني واحد لا كولور اللي هو فيولي، وكذلك هاد لا فريكونس هذا ديال هاد لا لونغور دوند اللي كيعطيني واحد لا كولور اللي هو روج. اي اونتر لو فيولي اي لو روج عندنا دي كولور اللي تا هما كنشوفوهم بعينينا اللي كيتسماو لي كولور دو سبيكتر بيان لي كولور سبيكترال الوان طيف بحال ديال لاركونسيال بحال ديال قوس قزح. دونك هذا سي لو دومين دو لا لوميير فيزيبل. كاين اللي غادي يتسائل كيفاش درنا حتى جبنا هاد جوج فالور، هاد لي دو فالور ديال لا فريكونس. سي تو سامبلومون من لا غولاسيون ديالنا اللي هي لاندا زيرو ايكال سي سور نو. دونك عندنا سي لاندا زيرو ايكال سي سور نو. دونك الا بغينا لا فريكونس دونك نو غادي يساوي سي سور لاندا زيرو. دونك سي سيت اون كونستانت، لاندا زيرو هي 400 نانومتر في هذه الحاله، وبالتالي كنعرفوا لا فريكونس. تري بيان. دونك قلنا هذا سي لو دومين دو لا لوميير فيزيبل هو اللي كنشوفوه بعينينا، وهنا عندنا لو دومين دي زولترا فيولي، وهنا عندنا لو دومين دو لانفراروج. دونك هاد جوج ديال لي دومين ما كنشوفوهمش بعينينا. لو دومين دو لا لوميير فيزيبل هو اللي كنشوفوه، هو اللي كتشوف لوي اومان. تري بيان. دونك هادشي هو اللي عندنا في لا رومارك نيميرو 4، وهادشي هو اللي عندنا في هاد لي رومارك.
D'abord, on va l'indice de réfraction d'un milieu transparent. Donc, chaque milieu transparent il est caractérisé par un indice de réfraction اللي كنرمزوا بN minuscule واللي كتساوي C sur V. Donc, N c'est l'indice de réfraction, C c'est la célérité de la lumière dans le vide, V c'est la célérité de la lumière dans ce milieu transparent. Donc, قلنا بلي أنه هذه هي la relation باش كنحسبوا l'indice de réfraction. Donc, N قلنا هو l'indice de réfraction, indice de réfraction وكيكون 100 unité 100 unité. علاش؟ لأنه C كتكون بالمتر par seconde يعني la célérité de la lumière dans le vide et V la célérité de la lumière dans ce milieu هي كتكون بالمتر par seconde. Donc le mètre par seconde على mètre par seconde كيبقى ليا l'indice de réfraction 100 unité. وقلنا بلي أنه C دائما كتساوي 3 fois 10 à la puissance 8 اللي هي la célérité de la lumière dans le vide. V قلنا هي la célérité de la lumière dans ce milieu transparent. Dans ce milieu. Très bien. وخصك تعرف بلي أنه هذا l'indice de réfraction دائما كيكون supérieur ou égal à 1 لأنه دائما la célérité de la lumière dans le vide هي اللي كتكون أكبر célérité. Donc كتكون كبيرة على la célérité de la lumière dans un milieu transparent. Très bien. Donc غادي نشوفوا quelques exemples. Donc exemple. Maintenant, بغينا l'indice de réfraction, indice de réfraction dans l'air, indice de réfraction dans l'air. L'air est un milieu transparent. Donc l'indice de réfraction dans l'air غادي يساوي لنا c'est sur la célérité de la lumière dans l'air. Donc, c'est دائما 3 fois 10 à la puissance 8. La célérité de la lumière dans l'air قلنا تقريبا كناخذوا هاد لا فالور هادي لأنه قلنا تقريبا راه كتساوي la célérité باش كتنتشر la lumière dans le vide كتساوي تقريبا la célérité باش كتنتشر dans l'air. Donc كنخدموا بهاد القيمة هادي. Donc 3 fois 10 à la puissance 8 وبالتالي l'indice de réfraction غادي يساوي لنا 1. Très bien. Donc إلا بغينا l'indice de réfraction dans le verre. Donc هاد المرة le verre هو le milieu transparent. وعطيتكم بلي أنه la célérité باش كتنتشر la lumière dans le verre هي 2 fois 10 à la puissance 8 mètres par seconde. Donc هذه هي la célérité باش كتنتشر la lumière dans le verre. Donc إلا بغينا l'indice de réfraction نفس الطريقة c'est sur la célérité dans le verre اللي كتساوي 3 fois 10 à la puissance 8 sur 2 fois 10 à la puissance 8 اللي غادي تساوي 1,5. Très bien. Donc مثلا بغينا l'indice de réfraction dans l'eau. Donc هاد المرة l'eau هو le milieu transparent. Donc N donc هنا قلنا N ديال le verre هنا N ديال l'eau. Donc كتساوي C sur V de l'eau اللي هي 3 fois 10 à la puissance 8 ولا célérité باش كتنتشر
la lumière dans l'eau, غادي نعطيها لكم في les données, هي 2,5 fois 10 à la puissance 8 mètres par seconde. Donc هذه هي la célérité باش كتنتشر la lumière dans l'eau. Donc هادو ما مطلوبش منك تحفظهم، اللي مطلوب منك تحفظها هي la célérité de la lumière dans le vide. Parfois ما كتعطاش ليك. Donc اما هادو راه كيتعطاو لك في les données. Donc 3 fois 10 à la puissance 8 sur 2,5 fois 10 à la puissance 8 اللي غادي تساوي 1,33. دونك هذه هي الطريقه باش كنحسبوا لانديس دو ريفراكسيون. ودابا غادي نشوفوا واحد ليكسبريسيون اخرى اللي خصنا نستنتجوها ديال لانديس دو ريفراكسيون. دونك ديجا قلنا بلي انه لا لونغور دوند dans un milieu donné كتساوي la célérité dans ce milieu sur la fréquence. Donc إلا بغينا la célérité V كتساوي lambda fois nu, lambda fois la fréquence. Donc هذه غادي نسميها expression numéro 1. Donc expression numéro 1. وقلنا أيضا بلي أنه la longueur d'onde dans le vide كتساوي la célérité de la lumière dans le vide par la fréquence. Donc إلا بغينا la célérité غادي تساوي lambda 0 fois nu. وهذه غادي نسميها expression numéro 2. Donc إلا جدينا هذه expression numéro 2 وقسمنا على l'expression numéro 1 اشنو غادي تعطينا؟ دونك إلا جدينا 2 وقسمنا على 1 اشنو غادي نلقاو؟ دونك غادي نلقاو C sur V كتساوي lambda 0 fois nu, lambda 0 fois nu على lambda fois nu. وبالتالي on va simplifier par nu على nu غادي تبقى ليا lambda 0 sur lambda اللي هي C sur V. وفاش فكرتنا هاد الاكسبرسيون هادي؟ دونك هاد الاكسبرسيون هي الاكسبرسيون باش كنحسبوا لانديس دو ريفراكسيون. دونك لانديس دو ريفراكسيون كيساوي سي سور في اللي هي هاد الاكسبرسيون هادي. دونك لقينا اوتر ريلاسيون ديال لانديس دو ريفراكسيون. دونك لانديس دو ريفراكسيون كنحسبوه يا اما بسي سور في او بيان لامدا 0 سور لامدا. سي سي لا célérité de la lumière dans le vide, V c'est la célérité de la lumière dans ce milieu. Lambda 0, c'est la longueur d'onde de la lumière dans le vide. Lambda, c'est la longueur d'onde de la lumière dans ce milieu. Donc, هادوما les deux relations باش كنحسبوا l'indice de réfraction على حسب les données اللي عندنا. Donc, هادشي فيما يتعلق بالindice de réfraction dans un milieu transparent.